Sagudayan nga ron ti surat ni pagayam tayo nga Fredita itilawag City. Dear Cousin. Sakbay man ti amin ket kablawang kay tinimbag nga orasyon di tanemar si studio. Basta meten nakablaawak dagiti padak nga dumdumngeg ken agbibuya iti daytoy nga programa. Naawis met tiriknak amang ibinglay ti pakasaritaak ngamin ket agkasapulanak iti balakad. Adaanak amin iti nadagsen na parikot iti agdama. Ket namnamaek nga adda iti makaited kanyak iti napinda sa balakad. Magustuhan kami no kad agbibuyag lalo na ti panagibasa mo ti balakad kasinyong ket talagang adu ti mapidot nga adal kadagita nga balakad dagiti viewers. Ilingad daklatan itinagan a Fredita atuboy ti Lawag City. Innem atawen mi idin nga agasawa ken ni Junel. Angem awan pay ti anak mi. Nga dayta idin ti masansan nga pagapaan mi kasin. Kasanumon kami. Awisek ngayon kami agpa-check up nga dua. Tapno no maamwan no asin no ti adda diferensya na wenno anyat diferensya kada kami. Tapno kuma amumi. Tapno amumi tararamiden mi tano adaman ti adda diferensya na kada kami. Tako na ti doktor ket kastoy kasya ti aramiden nyo tapno no agsikug ka, Fredita, ang imawan. Dinay kaskaso. Numanin ibagana nga awan kano ti pulida iti lupus, wano ti baog. Masigurado na kano nga saan nga isu ti ada diferensya na. Amin kano mo't akakabsat na. Amin kano akakabsat na, pasig nga adan anak wano putot da. Katkastamot kanya. Amin mo nakakabsat ko, pasig mat addan anak da. Dito pa inauding siya. Kat nakadadon ti anak da, idinto nga siya, manangin da kat awan pa apulos. Iso nga dakkel, ti atap ko kasin yung nga adda kini Jonel ti diferensya. Napanak nagpa-check up nga may maysak. Ket segun ti obigay ni ket awan ti diferensya kanya. Di kad ti asawak ti adda diferensya na. Siguro ket amuna siguro nga adda diferensya na eso siguro nga di nakayat di saan nga umanugot nga agpa-check up kami nga duha. Ket sipod di kanayon min nga pagapaan dayti nga banag masansan meten nga uminom iti arak ket no apaek isuna ad-adana mo ti aginom. Ay, makatawen idin kasinyong nga nagsarte nga nagtrabaho ayat ko lang nga ad-ado ti gundaway mi ko mga agasawa nga agaramid. Ore man kid inaldaw. Angim maupupayak idin kasin tanumanen dumteng ti makabulan ay weno ti kabulanak no madat nga anak ket abusta agsusudutak maistresak pay. Ngamin ket awan lata tinabuumi itilasod ti makabulan nga panagpadpadas mi panagaramid mi ket kastoy ti eksena tunggal malema sumangpet ti asawak nga agmalmalemak met nga agmaymay sa iti balay mi nga maburboring. Dakon bakit kanta kalata anyati ko na ha awan no mabising kan adda nakasagana nga makan di talamisaan apay aya nga kasta ka apay nga nakamisuot ka adda ka di manen parikot mo awan amamu ka una yan Fredita awan ko nakmet ibagaman anya ti problema dahil ka di pelaing met saan ko nga iyan nugot nga mapanagpa-check up ta nga mapanagpa-check up nga duwa. Oh, di ka makasungbat ita.
Unay ka matin. Naggapo kiti trabaho, napanugak, dahil taman di pasabat mo kanya akon. Katapi kami nga di mo kaya ti mapanagpa-check up. Ha? Alaman, Junel? Oh, tapno amom, napanak nagpa-check up iti doktor. Ha? Napang ka nagpa-check up nga dim imbagbaga kanyak? Katapi ko mga ibagag pelaking ka. Kit di ka tumatla umanugot na awising ka nga datat agpa-check up. Agiddan ta nga pa-check up. Tapno amuta nga duano. Asin no ti ada diferensya na kadata. Kiti bagag matking ka. Nga jak mamatmati ka na kita do doktor. Tapat check nga awan ti diferensya. Man ano ko mga min. Anya ko mat mapukaw. No umanugot kan. Intag pa-check up. Gastos la day ta. Ipapilit mo man eh. Kut maaman ano nga min awang pa anak ta. Di ka makaururay. Addan tulad ta. Ang iminton ka ano. Nasurok ngayon ni matawinin ngagdindin nata. Junel, aging gaita awan pay. Pumapapalak ka, dagiti kakabsat ko, kadagiti kabagyan mi, kadagiti kasadar ko nga, adun ti andag na. Di ko makasudat umapalkin ka. Taapi ko mga apalandak, nga awan ti anak na, ha? Nagasgasat ka nga misuda, tawan ti pagparparikotam nga anak. Anya? Isupay dahi tagastos. Unay kamutin. Sakbay ta nga nagkalaysa. Nagsaritaan da nga banag. Napatig unay kanyak nga maadaan iti anak, Junel. Uwi na nga mamamot ti mabalin, tawang mat. Ipagpadas na mata ka na yun. Amang ano sikat, ang diferensya. Uwi na nga nagpadoktorak, awan ti diferensya kanyak. Mamatmati kadagit ang doktor. Junel. Napanugak ko na. Di naktalnaan dita. Anya, ingka manin makiinom, kasta? Kanayon lang tanga kasta di bagbagamon. Makauma pa yun. Di tanga ibagbagam. Di tanga aramidem. Talaga nga makauma. Talaga maumuma iti kasta nga kinasaumon, kinangiwat mo. Sikap iti mauman ti kastoy. Tapno ibagaking ka. Maburbori nga dito yung agmalmalim nga may sak. No kumadaan akta di adaliliwak kuma. Iso nga, Junel. Umanugot ka kuman. Jakarod kayat kulak, Mike. Panawang ka malaingan. Talaga nga, buwisit ka. Nagapakay ka di manan kan ni Junel nga asawam, anak ko. Tatang. Ay, am-am mo ka unay ay. Tunggalaga pa kayo, umay ka dito'y balay. Ken malasin ko dagita matam. Amok nga nagsangsangit ka. Mayak la dito'y tatang tamailiwak ka dagiti ka anak ka. Dagiti anak ni Rebecca. Dagiti anak ni Rebecca. Kaili mo, no. Ay, bagam kanya akong anak ko. Anya ka diti parikot yung agasawa, anya man tinagapaan yon. Dati atatang. Ay. Ape ngamin nga dinamot kayat ti mapan agpa-check up. Tamaaman nyo kuman no ada diferensya ti asawam. Isong harun tatang ti kanahin kong ibagbaga king kuana ngam jak maawatan ti asawak. Ay kasla mapukawan la una yun nagpa-check up kami. Isong nga naparak nagpa-check up nga si siyak kat naamwak nga saan nga siyak ti ada diferensya na tatang. Ano kasta? Ni Junel ti lupus kada kay nga dua. Di ta amo atatang. Saan ti may baga nga lupus no baog ni Junel. Baka mat no. Ti kung kunada nga nakurang lati sperm count na. Wala adala rumbeng nga tumarin na tapno no makasikob. Ay, kahit nagapa kayon. May ibaga na pa ikindi kanya akon nga maumuma ka nun. Ti kinangiwat ko. Kanahin ko nga si Diren, kanahin ko nga karyarin. Asinurod ba't saan nga makaungat tatang. Inem nga tawin nga nasurukan. Umapapalak, kadagiti kakabsat ko nga dan anak da. Data ni Rebecca, ni ading ko. Ay, ada kagaya manang. Uwan ading ko. Mailiwag ka kadagiti anak mo. Mailiwag kadagiti ka anak ka. Ay na. Nagluluko dan tupay manang. Bagkid di atadaka, tulunga. Sigurado lakit di ka nagapakay manan kin Manong Junel. Ha?
Saan ka makapaglibak kanyak manang? Am-amu ka launa yan. Kita yung pati taading mo kat amunan. Tunggal at ka ditoy. Nagapa kayo kini Junel nga asawam. Nala, yung ka nga ron, iliwin adi kita kaanak-am. Tawambot ti anak yu pa, iti asawam. Kanayon latang ipalagip ni tatang kanyak tunggal mapanak iti balay mi, iti family house mi nga. Urnusen mi ti anyaman nga saan mi nga pagkinawatan ti asawak. Saan kami nga mauawanan iti namnama nga maaddaan kami tumetlaeng iti bukod mi nga anak. Saan kat lang nga digiti kakaanak ti pagbalbalinik nga liwliwak, pagbalinik nga anak ko. Nakanayon nga ibaga ni tatang nga adda pa digiti nabaybayag pay. Adda digiti 10 atawon nga agdindinan nga awan pa anak da. Sa dalag ka anak after 10 years. Ang kasla jak mauray yan iti 10 years. Kasla nabayag unay nga panaguray ko kasinyo. Kat kanayon latamot nga ibagbaga ni tatang nga agawid iti balay mi iti asawag. Ket agkapya kami. Urnusen mi ti anyaman nga parikot mi. Ket padasin mi latta ti agaramid. Aramiden mi nga agasawa ti amin tapno no maisubli ti dati nga langen-langen mi. Dati nga kinalailo mi. Siguro gapulaeng iti stress mi ket isu nga saan kami makaaramin. Kasta nga rod ti aramidi ka kanayon agawidak. Orayek ti asawak. Tatong palek ti bilin ni tatang nga makipag-ayusak. Makipag-ayusak kini Junel. Angim ti makadakes kasin yung rabi imet laengen gat awamet pa iti asawak. Unay met daytan. Napanan na nga tapanin. Napanman nga ta di magasin ay ti kadagit ti gagayim na ta napanman na kininumen. Makapaupay. No kaano manin nga kayat ko padasen mi nga ornosen ti relasyon mi nga isubli mi ti dati nga langen-langen mi. Nga padasin mi ti agaramid, nga saan kami nga agap-apa. Tabaring no makabuo kam kuman, angin kastoy mo. Sigurado lakid din nga sumangtot manin nga napartek. Kasano nga makabuo kami no, kasta mata ka na yun. Anya ti orasen? Ha? Ita ka lang nag-aawid. Ay, ti amo kagat awang ka. Anya? Ti amo kagat umyang ka jabalayo. Dati-dati kat umyang ka jay no, agpapauyo ka. Isang nga nagawidak dito eh. Tapno ko ornusen ta ti anyaman nga dita pagkinaawatan. Junel. Ay. Kat, anya ka dita pagkinawatan. Sika di makaawat, predita. Siyak pa di makaawat. O, kitam? Umatumanan tatimik mo. Saan mo't nga kasdiyayim? Api nga di maawatan, Junel. Oh, ay, saan ka nga mangrugi, predita. Nakainumak. Idasaranak mang kiditikanek. Oh, itay pa nga da nakadasaramakan iti lamisaan. Ururayan ka ta, kalang ta ko mga mangan. Angim man niya. Tsakmat ninamnama nga nabartek ka nga sumangpet. Alain kag tugawin. Agidasar ti inapoy. Nakadasaran ti sidaen. Tamadamdama. Labarang ka. Maturog tanton. Gasta ati ko nak. Imbes nga apain nak. Pagserbian nak nga asawam. Malasiki. O, numayat to peti bagim. Padasen tamanan ti agaramid. Anya ti kuram. Anya ti kayat mo sawen. Predita. Kunag, no kabailan pa ti bagim.
Padasin naman ti agaramid. Tabaring makabuta. Rogyan ta kuman. Mga baruanan ta. Dati kuma agaramid ta. Ipadas ta agaramid iti ubing. Nga saan ta nga agap-apa. Nga saan ta nga may stress. Sigamat ka ti mang stress. Iso nga rod. Baliwan tan. Mga baruanan ta, Junel. Takayat ko launa yun ti maadani ti anak. Isang maawatan na kuma. Agtinulong ta kuma, Junel. Unay mo't daytuhin. Lablabarak pa lang nakaturog yan. Makapaupay nga talaga. Siyak pa yun nga babae ti nagpakumbaba nga ornusen mi ti amin. Siyak pa yun ti nagpakumbaba nga na palasin mi manin ti agaramid. Oreno kasta nga maupayak yan kuan. Sakit kasto yun. Adda nga maupayak ti kasto yung ara-aramiden na. Diyos ko ay. Nasaysaya at sapikid din. Agsina kami. Sumapul ako niti sabali nga lalaki nga makaipaay kanyak iti ubing, iti anak. Diyos ko ay. Dapi nga ta, namnama nga maurnos mi nga agasawa, dahi nga parikot mi. Agsaya ato pa nga ta, dahi langin-langin mi nga agasawa. Lord, Diyos ko. Sika kumatmang ti sungbat ka nagiti nga saludsod ko. Tanawanin tinamnama kiti asawa. Nasaysaya at pa'y no agsina kami. Nasaysaya at pa'y no sumapula ko niti sabali nga lalaki nga makaipaay kanya kiti anak. Anya dikit na sa wenda ito itprodita. Sumungbat ka. Apay. Agtalaw ka. Nasaysaya at nagsinatan. Junel. Ay, siya kit di tibut-but niya mon? Ha, kit di tumalaw ka. Kit di agsinatan no isut ket mo. Apay, sikala ti maupay ka data. Anya kung ba't pakaupayam? Idinto nga kaslaawan laking ka nga dita pinagkaanak, Junel. Siya gumawgawawa nga maadaan tayo ti anak yung si kakaslaawan ti kalikagom mo. Ket, umanaw ka kasta? Saka, saing ka sumapol iti sa bali nga lalaki nga mangsikugking ka? Ha? Dita ka titikit mo mapasamak? Wen! Dita tikit ko mapasamak. Gabuta awanin tinamnamak king ka, Junel. Anyat ko nam. Anay ko. Tinumpanak. Rumbeng na laing king ka dita. Gabuta di ka makasikugan? Sumapol ka sa bali nga lalaki? Awan pa'y tinakatungpa kanya. Uri asin no, Junel. Kaday tagay naramid mo. Ad-adan nga inkadeng ko, timang talaw king ka. Timang isina king ka. Saan ngayon gawid ni Junel, iti tumalawak iti balay mi kasinyong. Nasakit ti pinangtungpana kada iti may saping-ping kong nasaksakit para kanyak. Dadi kaslaawan lakin kuana nga nagtalawak kasla iti dinakmalaing gawid kasla ti awan ti pateg ko nga talaga king kuana. Ay, alas tunan na balasan ko. Ay,
Anya nga ron ti plano mitan. Jak pa mo tatang. Angin may salaing ti masigurado. Jako nagsubli ti balay mi. Jako nagsubli ti impyerno nga ayan ti dakes nga asawak. Ay no apay met ngamin nga naaramid ni Junel Dayta. Ure siyak tupay nga amam jak pay na diswan tapingping mo. Wen tata nga mong Dayta. Iso na pay laing tinakatumpakan yak. Kaya dyan nga naramid na. Ada ngayon kadeng kundi pa nagsinami. Awen na nga man niya nga ti plano mitan. Agyang ka dito balay. Nasaya at matatanggap no makadenag na ti kaanak. Ano isuman tigasat ko nga saan nga maadaan ti anak. Aklo ni ko. Siguro agad dagiti latta kaanak akong tintin ni Apo Diyos nga panakaanak ko na. Ay, saan mo nga ibaga ti kasta? Datulat tanam naman ang agsaya at kayo kay ni Junel. Taagasawa kayo nga raw, anak ko. Laglagi pa si kakasar ka keng kuana. Det ang aron tidakila bidot ko tatang no ape nga nakikasara keng kuana. Yakmet ni namna mga kastiga ay tigalad na. Ala. Kahit plano pengarod nga agaplay di trabaho manin tatang. Ay dasayaat Alagad mo't nga dakalata ditaw. Kahit pagserkam nga raw. Pagubraam anak ko. Jak amo pa'y tatang adati insing-asing kanyak ti kayim ko. Sumreka kas babaunan iti may isang agasawa ka no. Dito ka numutlaing ang ay tatang dito ka numutlaing lawag. Angim stay inagnukwa. Ay kita nasaya at ano da pagtrabaho ang nga dagos anak ko. Kat no dito laing lawag agay ore kit stay in. Ada ka laing dito asidag. Okay laing kada kami. Natalgad lata tirik nami. Asino aya dayta nga gayim mo nga nangirekomenda keng katrabaho. Kung asino dagita nga agbalin nga amaw. Agpada ka no nga mga opisina tatang. Kut nasaya adda ka numot kung natigayim ko. Nalagaan ka no ti trabaho. Tawan ka numot ti anak da. Ha? Agdalos, agluto kay naglabalain ka no iti arwaten dati kang runaan nga trabaho. Kut inak to agpa-interview inton bigat tatang. Agad nasaya at ano kasta. Ay tapno mailiw-liwag mo mo. Tinapasamak ka da kayo iti asawam anak ko. No kasta, ada asawam yung awam pa iti anak yo, kasta ka di? Yes, ma'am. Mabalin ka di nga saludsutin no aping awam pa iti anak yo? Fredita? Di mingarot amo, ma'am. Inim nga tawen kami nga agasawa, ngim awam pay. Ngim, nagsina kaming iti asawak, ma'am. Haniya? Anyway, mayat mo't kid di, tawang pa iti anak mo. Dati ngamin nga kadkadwami ditoy, at dadwa nga anak na. Kit kanahin mo't nga agpakada nga agawid, tada parikot na kadag iti anak na. Ay kit saan mi akayat ti kasjay, taado ti mabaybayan nga trabaho. Di kay madanagan kanyak, ma'am. Awam ti anak ko, awam ti sabaling nga, pakakumikumak. No, bagayo nga stay inak dito yung ma'am. Okay lang kanyak, ma'am. Angim kidawik ko, ma'am, nga tunggal day off ko, kit agawid akit balay mi. Dito yung matlaing lawag, ma'am. Agay awan ti problema ka dayta, Fredita. When, mabalin mo ti agawid, tunggal day off mo, tapno no makaden na ti pamilya. Ay, agyaman no kasta, ma'am. Pues, mabalin mo ti mangrugi. Ure itatamot lang nga aldaw. So okay keng kan tinagtulagan ta? Dati sweldom, dati day off mo? Yes, ma'am. Awan ti problema kanyak, ma'am. Agyaman akit di ma'am. Tada trabaho. Kaya agyaman nak. Napili dak. Siyak ti inawat yung babaunin nyo, ma'am.
Panagkitak idi kasi nyong nasingpet met ni Ma'am Juliet nga amo ka babae. Jakla mo ate asawa na tadyak mo't nakita ka di nga pa naka-interview. Nangrugiyak nga roden. Ket sa anak mo't nga naikawat naruamak mo't iti trabaho ti balay. Dati nga nagbalinak mo't nga babaonen idi sakpe nga nagamamu kami kiniya. Sakpe nga nagasawa kami kin Junel. Sa nagtabtrabaho ak mo't idi agasawa kami. Ang nasurok makatawenen nga nag-resign na sa anak nga nagtrabaho ayat ko la idi nga tay at ado ti oras ken gundaway mi nga agasawa nga agaramid iti ubing ko maangem napaay kami met. Saan unay nga panakkelin deti balay ta? Da ma'am ken sir. Alis to lakid di nga dalusan da ito eh. Ken kompleto dati gamit nga pagdalos. Imbaglakid din ata siyak tinapili da nga inawat kas babaunin da. Saan lagayam nga siyak tinag-apply dito eh. Siguro gaputa awan ti anak ko. Kaya gaputa nagsina kami ni ti asawa kakit. Siyak ti pinili da. Kayat da kanu ngamin ti kas kanyak. Nga awan ti anak na. Tapno maipamaysak ti trabaho dito eh. Siguro tapno awan ti disturbo. Kit kaslag lang amit ka nasingpet ni Ma'am Juliet. Angim jaklaan mo ti asawa na tadyak mo't pinamaam mo. Dandani siguro nga agawid itan. Tamalemen, nalpas ti opisina dan. Ronald kano ka, tinagan na ni sir. Ken padamot lang ni ma'am nga mga opisina. Sapay kumakit, nasingpet mo't ni sir. Kaslaki ni Ma'am Juliet nga nasingpet, tapno awan ti agbalin nga parikot ko dito eh. Nalaglagan mo't latek trabaho no. Saan unay nga stricto dagiti amo. Ang api nga tangawan pa iti anak da. Langamot ni Ma'am Juliet ti no Jack Mariro nasurok 40 ti tawin nan. Kino kita ay dati picture ni Sir Ronald dito salas kit ure isuna kit ni ubing pa eh. Angim nabayag da siguro nang api awan pa iti anak da. Siguro kitagpada kami met ti parikot kini Ma'am Juliet. Siguro agpada nga saan nga makasikog dagiti asawa mi. Ada siguro diferensya ni Sir Ronald. Bueno, may sa kadakwadat ada diferensya na. Mangim siya, sigurado ang kasana siya ti ada diferensya na. Asino nga tati ada diferensya kadakwadan nga agasawa. Ada nagsarding nga kotse iti batog ti balay. Isu siguro ti asawan ni Ma'am Juliet daytan. Ni Sir Ronald. Bimaban iti kotse na. Isu ngagpa isu. Ni Sir Ronald. Aguri ka. Kasla saan mo't nga aglang-lang nga nasarong ang 40 titlangan ni Sir Ronald. Nataer mo't gayam ni Sir Ronald iti personal. Isu na nga tati ada diferensya kadakwadan nga agasawa. Pada nga ta ni Sir Ronald ni Junel nga asawa nga saan nga makasikog. So sikat ti kasukat da di kadkadwabi nga naudi. Ay, yes sir. Fredita tinagan ko sir. Sakmet ni Sir mga Ronald. Ay, yes sir. Naibaga ni Ma'am Juliet. Itay na interview akit ibigat. Ano ka dititawin mo? Nimet sir. Nasurok 30 akon sir. 32 kon. Naregrega ko niti kalendaryo. Ubing ka pa ya. 32. Ket ni ma'am mo ket 49. Ay, 49 ni mamen? Ti amo ket mga 41, 42 laeng sir. Saan? Agpada kami nga 49. Awan ti lang ngayon ti 49 sir. Kasla 30 plus laeng akas kanya. Bulera ka. Ay, saan siya nagibagbaga aklat pudno?
Agyaman na kanukas ta. Oh. Naibaga nga ron, naibilin king kan ti asawak, di kiti trabaho mo dito eh. Yes sir. Bawal ti agpastrik ti asawa dito. Ano saan mong ipakada? Awan ti pagdanagan nyo sir. Apay mat. Akit kuna ni Mrs. Gada ka no asawam. Isot na kayo pa ni Jen ti resume mo. Uwen sir, ngam nagsina kami sir. Nagsina kayo ni ti asawam kunam? Uwen sir. Mabaling ka ni mama no apay? Nimet sir. Marites kami sir. Anya? Joke lang sir. Kunak lang sir. Awan sir, kanayon kami agapa sir. Nasurok ngayon ni matawen min. Awan pa iti anak mi. Awan pa iti anak yu iti asawam. Isot nagsinaan nyo, kasta ka di. Saan mat kidi nga iso sir, ngim kanayon ka agap-apa. Kanayon nga agbartek ti asawak. Ken tinungpanak namin sir. Diniswan nak namin. Ket nagsina kami insina ko na amangan no. Saan lang nga dahi ti panangdangran na kanyak. Gusto mo't kidi ati naramid mo. Fredita. Saan nga napintas? Na ti lalaki kitangran na ti asawa na. Uwe na sir. Uri no nasakit ti matungpa. Ngayon nasaksakit ti rik na sir ti matungpa. Nasaksakit ti rik na ti babae. Nga dangran ti asawa na. Saan ka di sir? Uwe na. Pudno to ko nam. Iso nga siya. Jack pa'y pulos inaramid. Kini ma'am mo ti kasta. Nagkasat mamud gaam ni Ma'am Juliet sir. Wala. Panawang ka pa nga ron. Tagpulisak. Damadamdama. Agpatimpla aktot kapeking ka. Sige sir. Awan ti problema sir. Urian niya ti masapul yu sir. Ibagayo lang sir. Sige. Madlaw ko idikasin nyo nga dasabsabali nga kayat na asawen dagiti panang matmat ni Sir Ronald Kanyak. Nanumanen maduktalak nga no kitkitain na saan mo't nga nakaturong dagiti mata na kadagiti matak. No dikit sa bali ti nakaturungan dagiti nakaiturungan dagiti mata na. Aglalo no ti agwalwalisak. Nagin inawak itinanganan. Kasla magustuhan na isem nga manggit kita iti likodak. Partikular dagiti patong ko. Akas na no maduktalak nga matmatan na kitkitain na ti patong ko sa kinita kami imbes ko mga dati mailang ko saan. Kasla umisempay nga kasla adak sa baling kahit nasa iso nga kulak ti panunot ko. Ala ni sir. Adan samot man manyakis na tayo ito. Numanin maduktalak nga. Matmatan na tilikod ko. Ngayon jak na tayong kaskaso kasin yung awan mo't ti madingar aramidin ni sir. Baka mo't no nagbiddo taklahin ko na. Saan nakbot nga tsansingan. Saan nakbot nga gundawayan no dagda kamilaan. Nagtultuloy nga rod, tinapintas nga panagtrabaho iti balay da Ma'am Juliet kani Sir Ronald Casinyong awan met tinagbalin nga parikot ko tapudno ti atap ko pudno dati kunak itay nga langada ti nasingpet ket talaga nasingpet da nga talaga ti saan lang nga langan di ket talaga nga pudno nga nasingpet da numanen ikandak ti bonus. Kanayon dakmet nga palubusan nga agawid tunggalag day ofak. Dato ko nada kay ket napikid di nga agawid iti Domingo tapno no masolo damot ti balay nga duduwada lang agasawa ta isumot ti panaka day off da. Ket tunggal agawid iliwek syempre dagiti kaanakak. Ataan niya nga rod. Aw mo ti mabaling ko tao mo't anak ko. Lalo man itan nga awanin tinamnamak nga agkaanak, gaputa nagsina kami meten iti asawa. Iso nga kaslang nailiwliwag kung dahil nga banag, kaslang
Saan kumot unayin pampanunutin ti maaddaan iti anak. Ay nasaya at anak ko no nasingpad dagiti amom. Wen nga ron tatang. Angem ti kunam nga awan mo ti anak da. Wen nga ron tatang. No anya idi ti problema mi kini Junel. Kasi mo ti problema da. Nagmayat nga ron. Anyat nagmayat. Nagmayat nga ron ti panag-aamu mi tatang. Agpadpada kami kini Ma'am Juliet ti problema. Ani. Eket nasaya at ata agawid ka ti tunggal day off mo. Tamaili mo mat dagiti kaanakam. Wen nga ron tatang. Kaya dapat ti pasalubong ko kadakwada. Ay sigurado nga maragsakan ta anak ko. Agit maragsakan akbot king ka. Tag subsublin ti dati nga ragsak mo. Dati nga ganay-gay mo. Tatang. Ay malagip ko man unay ayat ti asawam. Ni tatang mat. Diyak man kayo ni palagip yun dahil nga tao. Ay laglagi pa man ako. Asawam lata ni Junel gaputas si kakasar kaking kuana. Jakon kayat pa nga agsubliking kuana tatang. Saan mo nga maibagaday ta anak ko? Awang ka di nga talagang ti planom nga agsubli ti dendana. Awanin tatang. Awang mo tinadamdamag kung kasukat mo iti biyagda. Di mo ka din kayat nga ornosan ti relasyon yaw? Saanin tatang? Isuntumad lang nga iso. Kanayon kam tulaga pa. Aging nga di agbalbaliw. Ay ket nung karon ikari nga agbaliw. Kasano ko mga ikari nga agbaliw tatang? Nina minsan dinakpain may sinukon dito eh. Dinakpain pinadas ka sinukon dito balay. Napuutan nyo ka din nga may naksinukon dito eh. Ay day tamot ti saan ko pa napuutan anak ko. No apay mat nga kaslawal laking kuana ti panagsinayaw. Sugurti ko nagtatang. Isunan tupay nga nagaramid iti madi. Isunan tupay nga aking basol. Awan na pulos ti gandat na nga umay mangay ayo. Sakto lakit din nga nadangran. Malala, dalagip ko lang mat anak ko. At sa bali laing mat na ti adda katakta ko na inay na. Mangan mat no adan tumad lang ti maadaan kay tumadla iti anak. Saan yung tatang? Ipamaysak latit trabaho kon. Ureta na saya at mat dagiti amok. Ken umanay kanya kon dagiti kaanak ka. Ay, malakit no iso ti pangedeng mo akit awan ti mabalin ko anak kao. Tila kahit kumait, agtultuloy kuma, deta nga kinaragsak mo. Kit saan ka kuman, nga mapasakitan pa. Kanayon ko ibaga kinitatang, nga kay ket ko laengen, ti agtali na ed a single. Nga uray no sa anak to, nga maaddaan apulos iti anak. Ngayon dag subliak iti asawak nga mais-stressak tulaeng nga kanayon kam tulaeng agap apa nga oray no ipadas bit agaramid ket saan kami matlatta nga maaddaan iti anak. Ta di namot kay tagpa-check up. Di namot isardeng ti panagbarbartek na. O di na sa sayat laangen nga single aklatan nga agnanayonen no man isot gasat ko. Bayat iti panagtrabaho kasi yung habang bumaybayag ti panagtrabaho kadagiti amok kas lang madmadlaw ko nga paasidig mo tirik na ni Sir Ronald kanyak nga kaslayas asidig na ti bagi na kanyak nga kasla dati saan nga katulong wenno babaonen ti panang tratar na kanyak no dikit kasla kayat nagkagayimen kanayon nakakain innangaw. Dati ke ibaon na amin, ibaon na kanyak nga agtimpla ti kape na. No adda paala nga gamit, ibaon na kanyak. Ngem habang bumaybayag ket saan? Nibagak nga, Sir Ronald, inkayo itimplaan ti kape yon? Ay, saan? Siaklatan. Siaklatan, Fredita. Agtugaw kalatan, agina na kape laeng. Napanog kan saan? Sigurado ka, sir? Sa anak mo ka napanugunay, sir. Tamot lagtimpla ti kape yung. Saanan, siaklatan. Sa ayak mo tagtimpla, Fredita.
Nakakadkadlaw ti panagbalbaliw ti amok alalaki kasinyong. Aging nga dimteng ti aldaw. Nga maap-aprusan na maten ti dakulap ko. Ha? Tiket yung sawen, sir. Ikukwang kayo? Aywan man. Ket masadutak nga mapan agpa-cleaning ije parlor. Ay, diyo ka di amo, sir, nga ikukwang ti bugbuk ti bagbagiyo. Ha? Nakalakla ka mo ti agnel cutter, sir. Ay, saan ko una mo? Iso nga ron nga agpaikukuakin ka. Tadyak amo. Iyure-yulatan ni Ma'am Julieta na, sir. Kababain met. Alam mo siya nga babaunin nyo ti mangikuku kada kayo. Ay, uray ni Ma'am mo ka dinamo nga ikukuan ti ramay ko. Alan Predita. Alan. Please. Mas daawak kasin yung katulungak. Ngayon ada ibabaon kanyak ti amok alalaki ngayon please kunanapay. Ang saan mo't ngayon nga basta-basta dati ibabaon na. Saan ko ba't atrabahon ti mangikuko iti amok saan ka di. Ang imawan tinaramida kasin yung no digat nagtungpalak. Bayad ngay kukukwak ni Sir Ronald ket apro-apros na mo dagadi do mga ramay na iti dakulap ko. Aging nga duwa nga dakulap nan ti mga igem kadagiti imak. Sir Ronald? Ha? Ay, nasanayak kami igamak ti imat ti mga kukuko kanyak. Tapno no maalalayak ati panangikuko na kanyak. Ha? Kasano nga maalalayan nyo, sir? Adakit di nga jak maigaraw dagiti imak ta. Igaman nyo matin. Ay, kasta ka di. Ay, sorry gusto ko lang amin nga aprusan dati dakulap dati parlorista nga mangikukuko kanyak. Pasensya kan Redita, nasanayak namin. Okay lang, sir. Okay lang. Sa anak nga nakaadal, ngem sa anak met nga mangmang weno tanga kasin yung amok no anyat kay papanan dagita nga tigtignay dagita nga araramiden ni Sir Ronald. Angem jak la taing kaskaso awam met saan panagkulakmot ket awam met ti hanak met nga nadangran. Awam mo ti madingan napasamak kanya. Siguro kat kastoy lang ni sir. Siguro kat nature na laing teti naangaw. Una saan kat nadungo ka dagiti kadkadwada. E di may isa nga malem. Jack polos dinamnama dayta nga aldaw kasin yung madamati trabaho idi tumawag ni Rebecca nga ading ko. Oh, hello. Rebecca, apingin mawag ka. Hello, manang. Ay, apik sang sangit ka. Oh, may ka dito hospital. Anya? Apik da ka dito hospital. Manang. Nagtaatake ni tatang. Anya? Kat, anat napasama king kuha na ading ko. Awang pwede buot na manang. Iso nga umay ka dito kadya ka mo dararamidik. Kanda ka di anak ko pampanunutik pa'y. Manang. Umaya ko na ading ko. Agpakadak lang ka dagiti amok. Umaya ko. Diyos ko. Tulungan nyo ni tatang ko. Awan ko matitaga sa napasamang king kuwana. Diyos ko Lord. Tulungan na kami. Tulungan nyo ni tatang ko. Anya? Predita? Lukas ta. Kumatos aging nga ita ni father mo. When sir. Ito may bagag kumakin ni mama. Ang maomit pa ni ma'am.
Ah, Wen, naka-out of town ngamin ni ma'am mo. Into no pala Lunes ti awid na. Aday suna. Aday suna jay Tagaytay. Sir, tawagan taman, sir. Apay, anya ka ti masapol mo, Predita. Kung namin ti doktor, sir, nga nakilagat at ti kasapulan, mitap na nung ma-operar ni tatang ko. Ket, mag-ibaga ako makinimam na mabali na kapabuludan, sir. Awan ti amok na pamuspusanin. Awan ti amok nga sa bali nga asid ganin, sir. Urag trabaho ang dito tinawad na bayaga panawin, sir. Makabayad ang lain ka na kayo. Ang imawan mo't ni misis ko dito, eh. Sungarod, sir. Nabalin ka di nga tawagan, sir. Saan nga kasapulan nga tawagan pa, eh. Anya? Mano ka diti masapol mo, Predita? Oh? Kasapulan, may tisa nga gasudar ibo nga piso, sir. Oh, amok kadakkel unay nga katantay niya, sir. Ikarik, sir. Ikarok na ita. Ininutak ka bayadan, sir. Babay na di pa nagtrabaho dito, eh. Dakkel nga katad nga agpaiso da ita, Predita. Wen, sir, amok. Ngayon nadapan nakabalin niyo, sir. Tulungan na kami kumakinig. Diyak ka mo na niya daramitin, sir. Kasto ilatan di aramitin ta, Predita. Sir. Nauman nugot kalakit di. Anya day jay, sir. Saan mo't siguro nga lingid king ka. Ti parikot mi nga kasawa. Sir, amok nga mom no apay nga. Saan kami nga naragsak nga gasawa? Sir, amok nga mom nga problema mi ti kinawan ti anak mi. Problema kawam pa'y ti putot ko. Sir, anya tiket? Anya pa kinaigan na ti kidkidawik ka na kayo nga tulong, sir. Numayat kalakid di ka dati jayaking ka, Predita. Tulungan ka. Tulungan ka. Tapno maoperar ni father mo. Sir, anya ka ni data, sir. Anya data nga jaya yung kanya, sir. Lagi di ka ba ilag, sir? When sir aramidik ti amin, sir. Kastoy, Predita. Angem saan mo nga ibagbagay ti sa bali. Sir, nang nangruna ka ni ma'am mo nga Juliet, ti asawak. Ha? Di kayo mawatan, sir. Predita. Sir. Anya? Kumusta mo ta ni father mo, Predita? Asin apo Diyos, sir. Balay gimot diti operasyon na. Ang yaman akin ka, sir. Awan ti anyaman na. Ken maysa, saan kumot nga inted dayjay nga gatad, nga awan ti kasukat na. Sir, tadakkel mo ti maitulong mo kanya, no bilang laeng. Sir, kinagyaman ak ti manugot ka, nga tulungan ka, kat tulungan akmet, nga maadaan iti putot. Sir, ang imsabi ko matawan to ti makaamo da ito nga ramidin ta, sir. Wen, awan to apulos. Basta lagi di agsikog ka, isardeng tanton. Sir, no lagi di mapaneknekan ta nga masikog kan, nga siyak ti ama ti sikog mo. Isardeng tanton. Ket, di ka madanagan.
Saan mi nga ampunin ta anak mo to, anak tanto. Kaya't kulaan nga maaddaan iti putot. No, di ka din agsikugak ton, sir. Pumanawak tong orkada kayon, Uwan. Siyak to ti makaam mo. Suportarak to ti anak ta. Predita. Sir, sanong arod na maamuan ni Ma'am Juliet? Makonsensya ak, sir, nagsaya at isuna kanya. Panunutem latan nga tultulungan na, tultulungan mo ti asawa. Tanuadan to laki ti putot kon. Isublik ton ti dati nga kinaragsak mi nga gasawa. Saan kon to nga isina ti asawa. Kaya't ko lamadaan iti anak, iti putot. Iso nga tulungan ka na. Ag tinulong ta, Predita. Sige, sir. Rugyan na karute. Sige, sir. Apay, sir. Madi, Anyat madi, sir. Si kamot ti rin mabaw kanyakon, Predita. Ay, kekit ko nga minti akirabaw, sir. Ori di kang pinagsina ti asawak. Siyak akanayon ti akirabaw. Ha? Ay, madi ka no. Anya ti madi, sir? Madi ka no akirabaw ti babae. Narigrigat ka no nga maalaan, masikugan. Nga puta marigreg ka no. Ha? Anya orti kayo, sir? Sikat ti agdata. Sikat ti aking baba. Siyak ti rumabawking ka. Ay? Alang arod, sir. Apikas na di mo kaya. Kaya kahit kung amin takirabaw, sir. Ha? Mas nagangganas kami nung kakanyak, sir, na daktirabaw. Ay, sa balin to nga gundaway nga akirabaw ka. Gamita. Naskin nga siyak ti akirabaw. Tapno no. Tapno no makabuuta. At adda nga makaaramid ta. Sige nga ron, sir. Wow. Nagpintas na talaga ti sukog ti pamagim. Predita. Sir? Awan serbiti kinasiksik, sir. Ha? Apay man? Awan serbiti sexy, sir. Naumat anak ko. Adanton. Saan ka mawalan namnama? Alam nga, sir. Basta, sir, awan ti sa bali nga makaamu, Well. Agkakman nga ro, dahil pagdedyan to, dahil anak ta. Pino na amot din, agbalin nga anak ta, sir. Ay, rumbeng na lang nga siya, tiyo mo na nga agdede ka dahil ito. Sir? Bay. Di matsiko ganak lang, sir. Tap na maadaan ka di putot. Uwan. Kaya, bay. Naskin ka di pelang nga kaninyo, sir. Ha? Naskin ka di pelang nga kaninyo. Di ta kukwak, sir. Di ka di mabalin nga iusok yalatan ka. Saan mo't nga makahasikog day taramidin nyo? Ha? Ay, may mayak do ka. At aapi ko, sir. Basta, agtalik ka kanya. Mas ada posibilidad na nga agsikog ka. Numakan ka nga umuna. Himit, sir, luklukwen na kamit. Saman, mamati ka kanya. Amok dayta. No kung maamom dayta, sir, apeng aging gaita, mampay putot mo. Ay. Ha? Da siguro diferensya ni Ma'am Juliet mo. Baka madakay ti da diferensya na, sir.
Saan? Awan ti pulimi nga lupus wano baog. As tama ti imbaga diti asawak sir. Nagluko kan, predita. Saan ko na? Awan ti diferensyak. Masigurado, gaputa saan mi apuli ti lupus wano baog. Nilakid di Juliet nga asawa ti ada diferensya na. Angem di namat kayat ti agpa-check up. Di namat kayat nga agpa-check up kami. Kasta ka di, sir? Wen. Iso nga, bay anak nga kanik na umuna, predita. Sigurado no kwa. Sir? Wow. Predita. Sir. Dito yan. Isarekon. Tagmula akon. Imula kon dati biniti kaunggam. Sige, sir. Baring sir. Baring nagbunga dahita nga agtubo dahita nga bini nga imula yo. Dati asawak. Di napulos amo ti agmula. Puro natay amin ti mula na kanya kidi. Sabali mo ti asawa. Katsyak. Sigurado lakit di nga agbunga when agtubon to ti mulak abin iking ka. Alaman nga rod, sir. Maadda anak tumutlaing nga iti anak. Aywan. Maadda anak tumutan iti putot. Nagpudot. Kapertil mun samat. Tsaka mo, sir. Siguro. Ay, mayat Sige. Yagawat ang arutin. Sir. Predita. Sir. Predita. Sir. Di na minsan nga napasamak mi kay ni Sir Ronald Casinyong nga nagbasol kami lupay nagragsak kami nagganas kami ayat milang adwa nga maaddaan iti anak nagtulag kami nga nulakid di tagsikugak ton kat isardeng minti amin. Umanay kingkwanan nga maamuan na nga adaputot na. Ket siya, kahit kulaunay ti maaddaan iti anak. Ore awan ti amana, no awan ti asawak. Nagtultuloy nga rod daytang aramid mi kasinyong tunggaladagundaway mi kini Sir Ronald. Ket agpapas kami iti ragsak. Agaramid kami iti ubing. Angin maganganasak mo tin yan aramiden mi. Nga dadagay di gundaway nga sapul-sapulik mo tin ti arakop agak ni Sir Ronald. Sapsapulik mo tin ti bara ti bagina nga sapsapulik mo tin Lati panangitayok na kanyak iti kangatuan na langit. Iti panangitulnog na kanyak kadagiti ulap nga inakto paglangoy-langoyan. Tunggal mapasamag dayta ket amok nga makulkulaapan ti panunot ko. Malipatak nga dakas ti aramiden mi. Malipatak nga agbasbasol kami. Iti aramiden mi kini Sir. Angem ko na, agsikogak lang, isarding minton, isarding kunton. Bumawi akton kadagiti basol ko kuna. Kastat kinadesperada nga maaddaan iti anak kasinyo. Naore amok nga ulit-ulit, paulit-ulit nga agbiddutak, paulit-ulit nga agbasbasolak.
Ang hindi makadakas, ti may isang aldaw, nga dimteng nga naggadan damam kay ni sir, nga agap-apada. Day tati kong kunakengkan, Ronald. No kumangamin idi pa'y lakit imanugot ka nga nagpa-check up ta kadwa. Ala, damam kin sir, agap-apada. Diyos ko. No kumangamin, nagpa-check up ta nga dwa idin. E di naamuan ta mga nasapsapa. Nasikat ya da diferensya na. Ha? Ronald? Anya? Gusto ko po doon ka titilangig ko. Oh, ita. Naladawin ti amin. Awanan namnamam. No kung manasapsapa ko na ti doktor, nga naamuan, naduktalan tayo, deta nga diferensyam, na ator kumapay. Makasikug ka kumapay. Ang imita awanin. Awanin tayo ni aling-aling mo idi. Na ibagbagang kesyo, sigurado ka nga saan ka nga lupes, saan ka nga baong. Kasi ka di awan di diferensya na. Anyang ordi na. Gustunan Wen, nalawag tigit imbagam. Kanya di mabaling ko. Oh, si kapay ti makaungit ita. Si ka lang aruden ti baong. Sa mo nga ulit-ulit dagulit ka mat. Wen, siya akong di baong. Aniya, pudno ka dinita ka langig ko. Ni Sir Ronald Tibaog. Diyos ko, nga Ronald. Anya nga ron, nagatin na pasamak ka na kami. Nagsakit tinakim ko idi kasinyo nga maamuak. Nga adamot gayam diferensya ni Sir Ronald. Kadakwada nga duwa nga agasawa ket isuna ti ada diferensya na. Nang namnamag idi nga masikuganak matlaeng maadaanak tumatlaeng iti anak babaen kay ni Sir Ronald. Angin kasla pa nagriknak ket naalilawak. Anyang harod serbinan dagiti panagar aramid mi awam mat gayam tinamnamag nga mabuumi maaramid mi. Di kinasaritak ni Sir Ronald pinagpudnog ket wen kunana. Basta unay ti saangit ko. Imbagak isardeng tangaro din sir. No amok la ko magandyak ko may mananog. Pasensya ka ng jak mat amo. Tatay amo ka kat saan nga siyak na diferensya na. Kit itataamutan sir. Amo yun. Amo mo. Isarding tan. Awanin ti rason pa itapno. Tapno na mapasamak ka data. Ha? Angin magusgusto mo saan ka di? Maparparagsak kami, Fredita. Sir, saan mo nga mailibak nga magusgusto ang matir aramidin ta? Anya ti kahit yung asawin, sir? Ituloy talata, ure amuta nga dua, nga iti kaanuman kat saan nga masikugan? Kituan api ko mga saan? Sir, baka nalipatan nyo nga tirason no ape nga imanugutak. Kaya't kumit nga maadaan iti anak. Itataam mo ka sa anak nga masikuganin. Awan tirason. Uwinangin, di ka kadi nga naimasan kanyak. Sir, Diyos ko, diyak kayating tagbasol, sir. Saan nga mabalina? Itultuloy ta. Ay, Fredita, sir, naipilit nyo, sir, agresay na, agikatak. Ha? Saan yung ipilit, sir? Kaya't yung nalpas nga nagbidot ako, nalpas nga nagbasol ako. Diyak kaya't nga itultuloy yung kakastoy, sir. Gusto nga sa andak ko mga pilitin, sir.
rin no ibagak nga jak kayaten kasin yung no, tunggal may kantigundaway ni Sir Ronald. Ay sir, ibatan sir. Di ka kadi mailiw ka, di kiti arakog ko. Sir, di ka kadi mailiw ka, di kiti agek ko, predita. Sir, ang mga nagasangsangpit ni ma'am, jak kayaten ko sir. Sana mapalin, di ka kadi mailiw ka niyag. Alan, agpapas na itiragsak. Saan mo nga imutan tabagin? Rumbeng na lang agragsak ta adwa. Sir, saan sir? Sir, ibatan na. Tumalawak sir, no di sir din. Ha? Api nga kasta ka. Sir, aging dadalus ka met? Ha? Kaslamot lang na dalus ka ng babae. O, itap na yung magaking ka. Managbasol ka babae. Apay aging dadalus ka. Sir. Nasaysayahat siguro sir. Nagikata ko nukas at panagsasauyo. Di agikat ka. Nagado ti mabalin nga kasukat mo? Nagado ti mabalin dita nga napimpintas pa'y ngamsi ka. Predita. Pangtak kini sir nga agresaynak agikatak no agtultuloy ti kastang raramiden na kasinyong ngimit yung unig ko baka adda nga maamuan ni ma'am ti amin no bigla-bigla nga agikatak nga awan man lati nadagse na rason ken makonkonsensya ak launay kasinyong tempak pakaasi ni Ma'am Juliet nga numabalbalin kat saan ko nga talawan ida. Tanarigat ka nun makasapol iti kas kanyak nga kadkadwada. Kas kanyak nga mapagtalkan na. At permi makonsensyaak ni ibagana nga mapagtalkan na kano ti kas kanyak. Dahito itati problema kasinyong rumbeng kadi nga gikatak katlipate kon ti amin nga napasamak iti nagbaitan mi kada Ma'am Juliet ken ni Sir Ronald. Wenno rumbeng kadi nga ipudnok ti amin ken ni Ma'am Juliet tapno maamuan na ti pananggulgulib ken kuana ti asawa na ore no amok nga isot panggurguraan na kanya posible nga adapay aramiden nga dakis kanya. Dahito iti parikot ko kasin iti agdama ket jak pa ammo noan niya ti aramide. Itultuloy latamit ni Sir Ronald deti panangkulkulit na kanya ngem awan ti maaramidan na tanong saan ko kayat kunak saan na nga maipapilit ti kayat na mauman tulat ta kunak tilang kaamak ko amangan no masiputan na kami ni Ma'am Juliet. So nga siya kunti lumiklik king kuana no ada panakabalin na kat saan ko kaya't agsabsabat kami iti unig ti balay na. Dahil di nga ron ti parikot ko kaimburay ko kada kayo sabi ko ma ta adama itedyo abalakad kanya. Sabi ko ma ta adamit na ibatik nga adal liwliw aken pagsarmingan ti biag kadagit didimngeg ken nagbuya. When kasinyong okay la kanyak nga makangegak iti agkakadakes nga sao. Ta aklunek nga dakkel nga talaga ti biddot ko. Nga mamog asan pa nga naladaw ti amin. Iso nga rod nga nagkidawak agkidkidawak iti balakad yo. Babaen ka detoy nga panangisurat ko. Dati nga padas ko. More power to your program kasinyong and God bless everyone. To agbababawi ken agproblema launa ya pagayam mo Fredita iti Lawag City.